Hello，同学们，我们又见面了，欢迎再次来到 Miss Karen YouTube Channel。所以在今天这个视频里面呢，老师会教大家完成你的最后一 part 的那个kerja khusus 2021。所以呢，我们会教的就是你的 analysis、你的 belanjaan tunai、你的 cadangan、rumusan 跟 EMK。但是不要忘记哦，为 Miss Karen 点赞还有分享。OK， 来，我们先继续你的 analysis。所以在还没有做这个 analysis 之前呢，同学们要 make sure 你的 account pedangan untung rugi 和 PKK 已经跟着老师的下一个影片已经完成了。所以呢，我们先要做的就是 menghitungkan nisbah dalam penyelesaian keuangan， 然后同时呢，一次过把你的 analysis、penyelesaian keuangan 的 analysis nisbah 一次过做。OK， 所以这个呢，就是我们Form 5的单元1里面那个 tafsiran penyelesaian keuangan 里面所有的 formula。来，第一个呢会有你的 nisbah keberuntungan。OK，nisbah keberuntungan 我们有4个 formula。第一个呢是 beratus untung kasar atas kos jualan， 就是所谓的 tokokan。formula 呢就是 untung kasar 除 kos jualan 100。所以呢，你要去你的 account pedangan 里面把你的 untung kasar 找出来。untung kasar 的价格呢就是这个7948。然后 kos jualan 呢就是这个7197。然后我们就会用7948除以7197再乘100，所以答案是110.43%。OK， 发现了。然后呢，它的意思呢，打现呢你要解释 bagi setiap ringgit 1块钱的 kos jualan untung kasar 你所得到的是 RM， 超过100的话呢是用 RM 10及13。但是如果你的答案是95%的话呢，你就写95散。超过100换成 M， 没有超过100的话呢就写散。OK， 来第二个 beratus untung kasar atas jualan， 这个就是你的 margin 讲明了 untung kasar atas jualan 吗？所以你的 untung kasar 除 jualan bersih 再乘100。untung kasar 用回一样的价格7948。jualan bersih 呢，就是这个没有bulangan jualan 就是你的 jualan bersih， 所以 Miss Karen 的价格是15145，所以你会用7948乘100，再除以14145，所以答案是52.48%。52.48没有超过5，所以 bagi setiap 1 ringgit jualan， 你所卖的107，我们真正赚的呢是52 sen。卖107就会赚52 sen， 这个只是做买卖，还没有包括其他的收入和其他的花费。好了，接下来呢还有另外的2个 nisbah keberuntungan 呢，包括了你的 peratus untung bersih atas jualan bersih 这个呢一样啦，你要用 untung bersih 除 jualan bersih 乘100。untung bersih 拿的呢就是这个3365，这个还是我们真正赚的。jualan bersih 一样的，把它放下来15145。用3365除以15145呢，再乘100，所以你一定要准备好你的 pedangan untuk rugi 跟 PKK， 因为你的答案跟 Miss Karen 的是不一样的。OK， 所以 22.22%， 然后 22.22% 意思呢，就是每1块钱你所卖的，其实我们真正赚的只有22分。OK， 每1块钱你卖的呢，赚的是22分。最后你要计算的是 pulangan atas modal。单元1这个 pulangan atas modal 的意思要记得是等于 untung bersih。untung bersih 除 modal awal 再乘100，所以 untung bersih 用回一样的3365。modal 记得哈，要拿 modal awal。所以 modal awal 呢，你要去你的 PKK 的 equity per milik。Miss Karen 的投资是5800，把你所投资的价格放进来。然后用3365除以5800再乘100，所以答案是58.02%。那就代表了，其实我每投资1块钱的资金，我赚的是58分。OK， 58分。所以你的 nisbah keberuntungan 这4个 formula 就完成了。OK， 然后我们来到第2 part 呢，第2 part 我们有的呢是 nisbah kecairan。nisbah kecairan 呢是要知道我们到底有没有能力在短期里面还债，所以这个 nisbah kecairan 的 formula 呢都是与 asset 跟 liability 有关联，所以我们的 formula for 第一个呢是 nisbah semasa。
Nisbah semasa呢，就是用 asset semasa 除 liability semasa， 去你的 PKK， 直接把你的 asset semasa 24331放进来 ，liability semasa 呢是7071。OK， 直接除。OK， 24331除7071的话呢，答案是3.44。OK，make sure 3.44过后呢，要 nisbah 1。这个的意思呢，我们是有30级44 ，OK， 30级是实现的现金，来还10级短期的债务，那就是 bagi setiap 1块钱的 liability semasa peniaga mempunyai aset semasa sebanyak 30 级44 sen untuk menjelaskannya。然后除了 nisbah semasa 呢，你的 nisbah kecaran 有这个 nisbah ujian aset。So nisbah ujian aset 的 formula 就有少少的不一样呢，那就是用你的 asset semasa 减掉 inventory akhir， 因为 inventory akhir 不知道几时会卖 ，OK， 再除来 liability semasa。So asset semasa 一样先放24331，liability semasa 是照抄7071，只不过呢，你的 asset semasa 这边呢要减掉你的 inventory akhir。For Miss Karen 是2220。OK， 然后用24331减掉2220，再除以7071。虽然没有包括货，我们还有30级13分。OK， 你是包1，我们有30级13分来还10的债务，那就是 bagi setiap 10级的 liability semasa peniaga mempunyai aset semasa 是没有包括 inventory akhir sebanyak 30 级13 sen untuk menjelaskannya。 OK， 然后第三个呢，你会有的就是你的 nisbah kecukupan。nisbah kecukupan 这边我们有3个 formula， 第一个呢是你的 kadar pusing ganti inventory。kadar pusing ganti inventory 呢就是用你的 cost jualan 除 inventory product， 所以 cost jualan 还是用回这个7197。inventory product 呢是用你的 inventory awal 再加 inventory akhir 除2。但是今年我们是第1年做生意，所以没有 inventory awal， 没有 inventory awal 的话呢 ，inventory akhir 就是 inventory product， 不要再除2。OK， 用7197除2220，所以答案是 3.24 次。OK， 3.24 是有小数点嘛 ？OK， 但是我们进taksiran 的时候呢 ，perniagaan telah mengantikan atau membeli inventory baru sebanyak 3 次就好了，写3次 dalam sebulan。OK， 3 kali dalam sebulan。然后再来，我们要知道 tempo kutipan hutang 的 formula 呢，就是用你的 ABT。ABT 因为 ABT 欠你钱，为什么 ABT 欠钱呢？因为 jualan credit， 什么用 ABT 除 jualan credit 乘30 ，OK， 乘30。ABT 的价格呢，去你的 PKK 里面拿。PKK 的 ABT 的价格呢是拿390，不要减 PSR 直接拿390。Jualan credit 价格呢，去你的 Kavalan， 去 Kavalan 里面再找你的 Jualan 的总数就是这个2110。OK，account Kavalan 里面的 Jualan 呢，就是你的 Jualan credit， 所以我们是除2110再乘30，390除2110再乘30，答案是 5.55。OK， 5.55。OK， 那就是呢，你会平均只用6天的时间呢，从每一位顾客的身上把他的欠债收回来。在这边的话呢，我们会写 perniagaan mengambil masa 6 hari。OK， 精微变成6天 untuk mengutip hutang pelanggannya。OK， 然后最后是 tempo pembayaran hutang， 还钱还给 ABB。你和 ABB 的生意交往呢，就是 belian credit。ABB 欠他的钱到目前为止，Miss Karen 的是6021。OK， 看你的价格6021除以 belian credit， 看 Kavalan。Kavalan 里面的 belian 是把这2个加起来。OK， 6600已经进了的，266是那还有我们遗漏掉的那个 margin 跟 soft schedule， 所以一共加起来呢 ，Miss Karen 的价格是6866。
所以我们要除的是6866再乘30，6021除6866乘30，所以大致上呢，我们是用26.31天。OK， 这个是一个平均。OK， perniagaan mengambil masa 26.31呢，就换成26天。Untuk menjelaskan hutang kepada pembekal， 平均我们是用 OK 26天来还债。OK， 26天来还债， then 这个 analysis 就完成了。OK，analysis 完成后，我们要进 belanjawan。在还没有做 belanjawan 之前呢，我们会先教你计算。OK， 怎样计算呢？来看看呢，我们需要做这个计算了。这个资料呢，这些资料呢都是在你的 kertas soalan 里面有给了。OK， 在你的 OK 第3的 OK， 你看你的第3页的第3。OK， 第3页的第3呢，已经把这些资料给了你，所以老师已经把它写出来了。第一个呢，你要计算的是 baki awal pada 1号 April 2021，所以 baki awal 我们的 belanja 我们今年是3月，所以你要做未来的3个月，所以你要做4月、5月跟6月。所以 April 1号这个 baki 多少呢？这个 baki 去你的 PKK， 你还是需要用到你的 PKK， 把 tunai 和 bank 的这2个价格加起来。Make sure 只拿 tunai 和 bank 啊 ，tunai 和 bank 是1709加18520，和老师的价格 ，OK， 所以呢，我的 baki awal 呢就会是20229。OK， 2029的价格呢，记得哈，去你的 PKK 找你的 tunai 和 bank， 只可以把 tunai 和 bank 加起来。然后第二 ，jualan meningkat 5% daripada bulan sebelumnya。你的 jualan 呢是每一个月都会增加5%。30% daripada jualan adalah secara kredit。secara kredit 呢就是 jualan kredit 30%。当你知道 jualan kredit 30% 的话呢 ，jualan tunai 就会是70%。先把这个8%呢清楚的写出来，你就不会计算错。OK， 我们先把 jualan 算一算了，先把 jualan 算一算。来 ，March 的 jualan 呢，去你的 pedagang 里面 ，March 的 jualan 呢是15145。OK， 把这个15145拔下来，然后456呢，每一个月加5%了，所以15145乘 1.05。加5%，你可以直接乘 1.05 呢，就会拿到15902。15902后面拿小数点，你不要删掉，啊。然后再乘 1.05， 就来到5月。5月老师的号码是16697，后面有点那个不要删掉，再乘一个 1.05， 你会拿到17532。OK， 小数点就不要放，但是超过5的话就要精微啊。OK， 然后呢 ，March 是没有 jualan tunai 的 ，March 我们要算的是 jualan credit， 因为这边讲到 policy credit 是30天，不管你给顾客欠债还是供应商给你欠债呢，都是30天，所以 March 的呢，你会直接用15145乘以 credit 30%。OK， 那就是呢4543.5，算成4544。我们3月份的 jualan credit。Make sure 会在4月份才收到钱，然后4月份的15902呢，你会乘70%拿到11131 ，OK， 31啊，全部进位啊 ，OK， 然后呢，同样的再用15902乘30%呢，是顾客会在下一个月才给钱，下一个月给钱呢就是4771，啊，这2个加起来呢就是15902。然后呢，5月的呢是用16697乘70%，乘70%，老师拿到的是11688，然后再用16697再乘30%，下个月给钱的呢就是5009。6月份呢就直接用17532乘70%，你马上收到的钱呢是12272。1272，所以呢，记得 ABT 那边要小心 ，ABT 全部要吞后1个月。3月份的 ABT 要放在4月，4月份的 ABT 要放在5月，5月份的 ABT 要放在6月。那你要 jualan 就完成了。OK， 来 belian bagi bulan April。OK， April 的是加一个3% for belian，
Manakala belian bagi 2 bulan berikut, 接下来的5月跟6月只增加2%罢了 ，OK， 3% 跟2%， 70% daripada belian adalah kredit， 所以你先放了70% 的是 kredit 啊，等一下啊。70% 的是 credit， 所以剩下的30% 就是 tunai。OK， 一样的做法，第一，先把 March 的 belian 找出来 ，belian 要拿 belian bersih，OK，belian bersih 啊，941.7，OK， 然后增加4月份是加3%， 941.7乘 1.03， 所以拿到9700。OK， 9699.51吗？所以把它换成9700，用9699.51，接下来是加2%，所以乘 1.02， 所以拿到9894。OK， 9893.5， 所以老师放9894，然后再用 calculator 的号码乘 1.02， 又再加了一个2%，所以是10091.37， 老师放10091。OK， 一样的做法，3月份的941.7里面呢，70% 是4月收钱 ，OK， 70% 4月收钱呢就是6592，然后4月份要计算2个，9700乘30% 呢，马上给钱的是2910。OK， 然后9700乘70% 呢，我们下个月还钱的呢是6790。所以同样的9700要算30%，再算70%。OK， 然后9894乘30%会拿到2968。OK， 点2就删掉。OK， 2968。然后同样的9894呢，再乘70%，你会拿到6925.8呢，就是6926。超过5的呢就要进位。OK， 少的那个小数点删掉。OK， 10091呢直接乘30%，所以拿到的是3027.3，所以老师只放3027。OK， 所以这个 belian 和 jualan 的做法一样。OK，credit 的全部要褪后1个月，要褪后1个月，不要放一起。OK，then 你的 jualan 和 belian 的计算就完成了。OK， 完成了过后呢，我们继续往下看。OK， 然后会告诉你了 ABC menjangkakan akan menerima commission sebanyak 多少钱每个月？你预测呢？我们每一个月都会收到一个 commission， 说看看你的 untung rugi， 老师这边300块的话呢，我这边写300啊。你要放每一个月拿300，是每2个月拿300都可以。OK。Anggaran perbelanjaan bagi setiap bulan adalah seperti berikut。其他的 belanja 都会在这边拿，但是你要记得哈。你的 belanja 一定要影响你4月、5月跟6月的现金，所以包括了 saver 是500，所以把这500块放下来。belanja cash 呢是160，这个是备选3月份我们用的 ，OK， 老师画错了啊。belanja gas 160 ，promosi 200。OK， 然后upah dan gaji 3460。derma 没有每个月给的 ，OK。Kadar bayaran 500，所以这边你看到了 derma 和 license perniagaan 为什么没有放进来呢？因为 derma 我们给1次罢了，3月份。然后 license perniagaan 呢，你已经在3月的时候给了3月、4月、5月、6月、7月跟8月，所以在3月份已经出完半年了。所以接下来的4、5、6、7、8我们都不需要还钱，所以你不会影响到你的现金，所以这2个没有进啊。susun nilai跟 hutang ragu 呢，如果你还记得，在我们教第3课的时候已经讲了，这些不会影响到现金的，不可以放进来 ，OK， 不可以放进来啊。然后最后呢 ，pemilik dijangka menjelaskan bayaran pinjaman。bermula pada April， selama 多少年呢？老师这边放2年，你要放2年或者3年都可以，不要太长了 ，OK？ 2年或者3年。Dengan faedah pinjaman sebanyak 6%， 6% 你可以大概放4到6% 都可以 ，OK？ 你可以放4到6% 都没问题 ，OK？ 然后先把你的pinjaman找出来，pinjaman 去你的 PKK。
PKK 里面老师的评价嘛是1万，然后你要把这个利息计算出来，利息怎样算呢？我们贷款的是1万 ，OK， 然后你讲2年，我们直接乘2，你讲6%我就乘6%，所以直接把那个年份跟那个%率乘起来，所以我们用1万乘2再乘6%呢就是1200。OK， 然后你用1万再加1200的话呢，一共要还的是11200，但是11200呢是2年里面还的，2年有24个月，所以你除一个24，make sure 除了24，它才是你，如果你3年就要除36。OK， 所以答案是467，所以每一个月呢，我要还的是467。啊，这个就是你要计算的算场。OK， 算了过后呢，这个资料呢，我们就会拿来做你的 belanja one。OK， 来看一看你的 belanja one。啊 ，belanja one 呢，第一个步骤呢，当然是你要先 standby 好你的jadual了 ，ABC burger penyaca belanja tunai。所以呢，这个 belanja one 的 format 大家应该记得了。OK，April、May 跟 June。一开始的 BB 呢，就是把这个 BB 放进来，所以20229。然后呢，你就把这个资料放进来，这个是 jualan 嘛，卖东西的话呢，我们就是收钱，所以是 under 你的 penerimaan， 所以 penerimaan 需要进的价格呢，只把这一组的资料放进来 ，OK， 直接把这一组的资料放进来 ，OK， 那就是呢 jualan tunai 4月11131， 5月11688，跟6月是12272，这是我们刚才已经计算了的。OK，ABT 呢，记得 jualan credit 不可以出现在这边，要换成 ABT， 所以 ABT 会收到的是4544、4771跟5009，这个就是我们刚才已经计算了，老师先把它搬过来。OK， 然后过后呢，你还有一个 penerimaan due commission， 老师这边呢，每一个月，我是讲每一个月收300，如果是每2个月收的话呢，你就要 make sure 啦，3月已经收了，4月没有收。OK， 5月收了，6月就没有收，2个月的呢只放在5月份，每一个月的呢就是每一个月都会放进来，还有2个，你可以放每一个月还是每2个月啊？只有这些是你的收钱，其他的都是要付款。OK， 付款的 belian 呢就是拿这2组了啊 ，belian tunai 呢要给的是2910、2968，所以总数是没有放进来啊。OK，3027，ABB 要给的呢是6592。6790跟6926啊 ，belian 进来过后呢，这些就是我们每一个月都要还的，其实是每一个月的价格会是一样，包括了你的 server 500、belanja cash 160、promosi 200、upah dan gaji 3460、kada bayaran 200。ansuran pinjaman 也要放进来，就是我们刚刚老师计算到的467。OK， 然后呢，第一个月进来过后呢，接下来的每一个月只是 copy and paste， 因为每一个月都会一样。OK， 这样子的话呢，你的 jalan kerja 就完成了。OK， 完成了过后呢，接下来你要计算的是这个总数。OK， 把每一个月的 penerimaan 计算出来，拿到你的 jumlah。OK。April 是15975，这个是老师的价格了，所以你把全部 jumlah 干 ，OK， 算总数，然后 jumlah pembayaran 也是把这些全部加完起来，把你的总数计算出来 ，OK， 这边也是一样了，加完起来 ，OK， 所以这2组的号码加完起来过后呢，我们就可以计算 lebihan 和kurangan。lebihan 和 kurangan 的做法呢，就是用你的这个。jumlah penerimaan 减掉 jumlah pembayaran 15975减掉14489，所以答案是1486 positive 呢就是 lebihan。OK， 16759减掉14745，所以你可以拿到2014也是 lebihan。OK， 然后呢，17581减掉14940的话呢，就会拿到264啊。OK， 这边看到了每一个月我们都有多余的钱，所以公司就不会面临现金就转不灵。怎样找 HP 呢 ？HP 是用 BB 加 lebihan，
OK， 3月剩的是2029。OK， 3月剩下的是20229，再加4月份预测的是1486，所以你剩下的价格是2175。2175把它搬去你的5月份 ，OK， 2175，你的 calculator 有这个号码了，不要删掉。再加 with OK 5月份的2014，所以呢5月份你剩下的现金是23729。23729拿到过后呢，把它搬去6月份的 BB 23729，然后再把23729加 with 这个2641的话呢，总共是26370。好，那就是呢，在6月份预测剩下的现金是26370。好，那你的 belanja 就完成了。belanja 完成后，我们来到你的 cadangan。OK， cadangan 呢就是我们要 cadangan peningkatan prestasi perniagaan semasa。OK， so 这边呢 cadangan yang dikemukakan dalam perancangan adalah meliputi cadangan meningkatkan tindakan prestasi jangka pendek dan jangka panjang。所以这边我们要解释。OK， cadangan jangka pendek adalah berasaskan perkara jangka pendek， yaitu setahun 1年里面。一定要完成的 yang boleh dilaksana untuk meningkatkan prestasi. Manakala cadangan jangka panjang berasaskan perkara tindakan yang memerlukan masa lebih panjang, iaitu melebihi setahun yang boleh dilaksana untuk meningkatkan prestasi. OK， 所以这一 part 如果你要照抄没有问题，如果你会改那个句子的话呢，你可以尝试改一改，说你可以跟其他同学会有少少的不一样了。OK。然后以下呢就 cadangan peningkatan prestasi perniagaan semasa。semasa 的意思呢就是 jangka pendek，OK， 短期内怎样把你的 OK 生意提高了 meningkatkan tahap jualan dengan memperbagaikan kaedah promosi ke 优惠了 ，diskon boleh diberikan untuk menarik minat pelanggan， 因为我们只是第1个月做生意，所以你要增加你的销售量的话呢，你可以给顾客一些 discount，OK。mengubah strategi jualan seperti meningkatkan jualan tunai dan mengurangkan jualan kredit 啊，为了减少烂账发生，所以你可以尽量的提高你的现金的销售量。mengurangkan perbelanjaan dengan mengelakkan pembelian inventory secara buka， 尽量买少一点的货，不要囤太多货。OK， 用不完可能会坏掉，那你要丢掉。OK， 然后现在很多时候呢，我们都可以 menjalankan perniagaan online，OK， 所以你可以收到一些新的tempahan订单 ，OK， 这个是4个啦，所以你可以把其中2个或者3个呢放进你的 OK kerja khusus 里面 ，OK， 最少2个，不要放1个，最少2个 ，OK。然后 cadangan peningkatan prestasi perniagaan jangka masa panjang， 长期来讲呢，你可以 melaburkan wang ke dalam skim pelaburan， 如果有多余的钱，你可以做投资。mengetatkan polisi perniagaan dalam pembelian kredit， OK， 尽量的要求多一点 ，OK， 多一点供应商给你欠债了。lebihan wang yang diterima akan membuat simpanan tetap， 你也可以把你多余的现金收在定期存款 ，OK， 但是 make sure 要选择一间银行 ，OK， 利息会比较高的 ，OK， yang memberikan faedah yang tinggi， OK， 所以这边的句子呢，你可以自己常去改一改 ，OK， 不要大家一样。然后最后来到你的rumusan 里面呢是要告诉你 dalam melaksanakan tugasan ini saya mengenal pasti dan lebih memahami beberapa prinsip andaian batasan perekanan yang telah digunakan pakai antaranya 就是呢这个呢就是背我们分科的第一课，在还没有学考之前呢，你一定要知道我们要知道的规则 ，OK， 第一个呢包括了你的 prinsip perekanan， 这个呢就是我们所谓的pelarasan 里面所运用的 ，OK， pelarasan， OK， perniagaan menetapkan polisi susun nilai bagi aset bukan semasa mengikut kaedah yang ditetapkan. Sebagai contoh, lengkapan perniagaan menggunakan kaedah garis lurus dengan kadar susun nilai 10%一年。你放几%，你把你的答案放进来，这个呢是based on ketegalan。OK，B perniagaan juga telah mengambil kira sesi hasil belum terima, hasil belum terperoleh, belanja belum bayar dan belanja prabayar semasa menyediakan akaun perdagangan untuk rugi. 这个老师给的一个 example 了，perniagaan telah mengenal pasti license perniagaan prabayar sebanyak 200， 你可以放你的upah belum bayar 990， promosi belum bayar 多少钱
甚至呢你会有一个 commission belum terima 多少钱？这个呢是 based on 你的 pengiktirafan hasil dan belanja 啊，这些都是我们Form 4的第一单元所已经学了的资料。然后再来呢，再来你会有 peniagaan juga telah mencatatkan harga kos lengkapan yang sebanyak 啊，价钱多少呢？这个你的lengkapan价格多少呢？去你的 PKK。PKK 里面呢，看一看你的lengkapan的 cost 多少 ，OK， 把这个价钱放进来。老师的是1920，所以我就放1920。这个呢，大家是一样，因为我们只有一个 asset bukan semasa。OK， dalam penyata kedudukan keuangan 呢，这个是 based on 你的 prinsip cost。OK， 第二个呢，来到你的 andaian。OK，andaian 里面是最基本，你一定要遵守的呢，包括了 tempo perekanan peniagaan 一定要是12个月，那就是我们从1月3号2021营业吗？到明年的28号 February 2022呢，这个就是你的 tempo perekanan。OK， 你要完成你的 account 的一个期限。OK， 这个期限呢，就是所谓的 tempo perekanan。来 B peniagaan telah memulakan activity pada 1号 March 2021 3月开始营业，到现在已经8月了，还在继续营业呢，这个是你的usaha berterusan， 那就是呢我们没有限制的 ，OK， 我们没有限制的，可以 OK 继续营业。来第三呢，你的 OK 生意来往呢，全部都是以 Ringgit Malaysia 来交易，这个呢就是所谓的 wang sebagai ukuran。啊，所以同学们呢，可以把自己次序换一换位 ，OK， 不要跟老师的180一样，你可以把52放下面 ，OK， wang放上面 ，OK， 所以每一位同学的价值就看不到一样啊 ，OK， 然后最后。Sesebuah milikan tunggal itu diwujudkan sebagai satu entiti atau unit yang berasingan daripada pemiliknya. Rekod perekanan hanya merekodkan urus niaga perniagaan, urus niaga peribadi. Serah-花费 tidak direkodkan kerana tiada kaitan dengan perniagaan. 这个就是你的 entity berasingan。啊，所以呢，这两 part 就是我们的553 ，OK， 你可以把位置换一换位了 ，OK， 这边也是一样 ，OK。然后最后呢，你的 EMK 呢，就是你的 element merentas curriculum， 就是呢我们运用的包括了什么呢 ？Saya menggunakan bahasa Melayu untuk menyediakan tugasan yang diberi， 这个是 based on 你的 bahasa yang digunakan。OK， 第二个呢，perniagaan melaksanakan activity jual beli burger。OK， 我的公司的交易呢就是买卖 burger， 这个就是你的keusahawanan。然后最后 kerjasama tolong menolong jujur amanah dapat diterapkan sepanjang melaksanakan tugasan ini。这些呢就是呢我们的 nilai murni 啊，你有想到其他的 nilai murni， 你可以把它改一改。OK， 我们包括了合作啦 ，OK， 帮助啦、诚实啦这些 ，OK。然后最后呢 ，penggunaan Google Classroom memudahkan saya mengumpulkan semua aspek yang dikehendaki dalam elemen penggunaan komputer。Google Doc dan Google Sheet telah diguna pakai啊，这个就是因为你跟学校老师 ，OK， 你跟学校老师的一个互动，或者是你要把你的那个 folio，OK， 在 computer 的 OK 那个资料完成的话呢，这个就是用你的 Google Classroom，OK， 所以我们是用 teknologi。maklumat dan komunikasi。OK， 你和老师也是通过你的 Google Classroom 还是你的 OK Gmail 来做一个我们所谓的一个交流。OK 啊，这个就是我们在 EMK 里面所遵守的。OK， 所以你的这个2021年的 OK 科技kursus呢，老师在这边把整份资料已经完全的教完了，所以希望大家可以在短期里面把你的 folio 完成。然后有哪些同学呢，在哪一些单元面对的问题，你需要老师做一做视频的话呢 ，make sure 你可以 comment 给老师，所以老师有时间的话呢，就 based on 你们的 comment， 开始把其他的视频一一的 OK 教大家怎样准备每一个单元 ，OK。所以呢，我们今天的这个视频呢就到此为止，谢谢大家观赏，说我们下个影片见了，拜拜。